Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа еихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Бзиара шәымаз. Сынтәатәи ашықәс азы ари раԥхьатәи ҳаиқәшәароуп. Иарбан хҭысқәоу иаҳа ихадараз ҳазҭалаз ашықәс азы, хаҭала ари амчыбжь азы? Реиҳа зҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ҳахәаԥшып Илона Гогохиаԥҳа илырхиаз ахҳәаа. Ианвар 11 рзы иҳаҩсыз ашықәс декабр мза анҵәамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Даур Кәыбахьиа апрокуратура ахадахьы адырра ҟаиҵеит. Аилак аҩныҵҟа иаԥҵаз акомиссиа имҩаԥнагаз агәаҭарақәа раан ишаарԥшыз афинанстә еилагарақәа. Аԥсны апрокуратура ахада аусзуҩцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа ирылҵшәаны иаадырԥшит аҳазалхратә еилакы акасса иҭалази абанк ахь ирыҭаз ахшәаатәқәеи рыбжьара 31 миллион мааҭ рҟынӡа аиԥшымзаара. Ари афакт азы апрокуратура ахада аусҭҵааратә усбарҭа ашьауӷатә ус хацнаркит аҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа рганахь ала. Ианвар 1 инаркны 10-нӡа ҳтәыла иаҭааит 10 000-ҩык рҿынӡа атуристцәа. Ари 30% рыла еиҵоуп ҵыԥх уажәаантәи аамҭа иаҿурԥшуазар. Акурортқәеи атуризми рминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба Аԥсны апресс ахь адырра злаҟаиҵаз ала, аӡынра аамҭазы асасцәа реиҳараҩык мышкуп ҳтәыла иахьаҭааз. Асоура иахҟьаны Риҵаҟа уназгоз амҩа аркын, уахь ахалара амашьынақәа зегьы рылшомызт. Убри аҟынтә арҭ амшқәак рыла Риҵатәи амилаҭ парк иаҭааз рхыԥхьаӡара 3650-ҩык рҿынӡоуп иахьынаӡо. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааит 6195-ҩык ҳәа азгәеиҭеит акурортқәеи атуризми рминистрра ахаҭарнак. Ианвар 12 рзы иалацәажәеит ианвар 1 инаркны амчра зауз азакәан иназыцҵо ахәԥсазы ашәахтә ԥсҭазаараҿы аларҵәара шаиуз атәы Аԥсны Жәлар Реизара абиуџьети акредит организациақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак аилатәараҿы. Аилатәараҿы иазгәарҭеит иназыцҵо ахәԥсазы ашәахтә азакәан аларҵәара ахәқәа рышьҭыхра ишазҳәа. Аилатәараҿы иара убас ицәырган Урыстәылантә атауарқәа аазго аусҭкылаҩцәа ашәахтә шрымырхуа азҵаара. Уи ишақәымшәо ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьарҵахьоу аиқәышаҳаҭра. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Даур Кәыбахьиа адепутатцәа идеилиркааит аусҭкылаҩ ишимазар акәу Урыстәыла ахәаахәҭра ааглыхратә палата аҟынтәи асертификат аалыҵ Урыстәыла ишҭыжьу зыршаҳаҭуа. Ианвар 12, 2015 шықәсазы Гал араион аҿы рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа аусзуҩ апрапорщик еиҳабы Андреи Удальцови Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҟәша ҷыда аподполковник Едуард Нерсесиани иргәаладыршәон. Ари амш аҽны Андреи Удальцов имаҵзура дахьахысуаз Папанырхәа ақыҭа иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа рыҟәшаҿы иаартын иара ибаҟа. Ианвар 13 рзы адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахҳәаа ҟанаҵеит Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иаарго аалыҵқәа рыхкқәак реиҵатәразы Аԥсны аԥыза-министр инапы зҵаҩыз апкаԥҵа инадҳәаланы. Уи аҟны хәҭакахьала иазгәаҭоуп арҭ ауснагӡатәқәа шырхылҿиаауа Аԥсни Урыстәылеи еицҳәаақәҵо адәныҟатәи аполитика амҩаԥгаразы рнапы зҵарҩыз аиқәышаҳаҭра. Убри аан адәныҟатәи аусқәа рминистрра инаҵшьны иазгәанаҭоит Аԥсны аҳәынҭқарра ишацнаҵо хыԥхьаӡара рацәала Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа диаспореи урҭ рыԥсадгьыли рыбжьара ганрацәалатәи аимадарақәа рырҿиара. Ианвар 13, 24 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб Москва иҟазараан Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Хәҭакахьала Урыстәыла ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысит Владимир Путин ицхырааҩ Владислав Суркови Аԥсны Аахыҵ Уаԥстәылеи СНГ иалоу аҳәынҭқаррақәеи рсоциал-економикатә усеицуразы Урыстәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Олег Говоруни, уи ихаҭыԥуаҩ Денис Травини Аԥсны аԥыза-министри реиԥылара. Арҭ аиԥыларақәа раан ирылацәажәан ҩтәылак рсоциал-економикатә усеицура иадҳәалоу азҵаарақәа. Артур Амқәаб аҳәынҭқарратә думаҿы дырԥылеит иара убас Урыстәыла акоммунистцәа рфракциа аиҳабы Геннади Зиуганови, аԥсабаратә ресурсқәеи аекологиеи аԥсабара ахархәареи рзы аилак ахантәаҩы Владимир Кашини, аҵарадырразы адума аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Михаил Берулааи. Ианвар 13 рзы Аԥсны автомобильтә спорт аҿиареи Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи русеицура рыпланқәа, иара убас 2016 шықәсазы аклассикатә ралли азы жәларбжьаратәи аицлабрақәа Аԥсны рымҩаԥгара атәы иалацәажәеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи Аԥсны автомобильтә спорт азы афедерациа ахада Џьумбер Соломкаи гәыԥҩык афедерациа аԥҵаҩцәеи реиԥылараҿы. Абасала иҟан ҳара хықәкыла иалаҳкааз ари амчыбжь азтәи ажәабжьқәа. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтема хадахьы. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аԥсуа милаҭ ныҳәарақәа ирхадароу ашықәс ҿыц раԥхьатәи амза зыдҳәалоу ажьырныҳәа азгәарҭеит. Уи иамоу акәамаҵамарақәа рацәоуп, аҩнаҭақәа жәпакы рҿы иршьуеит ашьтәқәа, ихдыртәуеит аҳаԥшьақәа, аиҳабы дрықәныҳәоит аҩнаҭа иаҵанакуа зегьы. Ажьырныҳәа аҳәынҭқарратә ныҳәарақәахь иаҵанакуеит, убри инамаданы ианвар 14 атәылаҿы ԥсшьара мшны ирылаҳәан. Ари ҳазҿу аныҳәа атәы инарҭбааны далацәажәоит иахьа исасны иаҳҭоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан, афольклорист, аетнолог Арда Ашәба. Бзиала шәаабеит, Арда Енвер-иԥа. Бзиара збаша, бзиара иақәшәаша. Иахьа ҳазлацәажәо темоуп ажьырныҳәа. Ари аныҳәа ахьӡ абантәи аауеи, насгьы Аԥсны ҭыԥқәак рҿы уи даҽакала иазырҳәоит. Убри зыхҟьои? Ари ахьӡ иара ахаҭа иаҳәоит, иара ажьира аҟынтә иаауеит, избанзар ажьираҿ инеин аныҳәароуп, ажьира иаҵанакуа ахнапык ихадоу Аԥсынгьыри Рыҭәа Ажьаҳәа, убырҭ ирылҵны иҟарҵоз амаруга хыхьчага аҟынтә иаауеит. Даҽа ҭыԥқәак рҟын уи, иаҳҳәап, иара ажьира змамкәа, мамзаргьы ажьира шьҭызхыз, акәамаҵамарақәа иақәнаго шақәнаго маҷӡак, иаҳҳәап, ажәытәла иаҿыган иаазганы, аиԥшымзаарақәа маҷк ахьымҩаԥысуа ыҟоуп, убри аҟынтә, иаҳҳәап, џьара иашьҭоуп аҷырбаӷь ҳәа, ҽаџьара ахьачхәама ҳәа. Инеиԥынкылан ари аныҳәа аԥсуаа иаҳтәу ауп, избанзар, иҵегь ҳнагәылахалан ҳахәаԥшуазар, аԥсуааи адыгааи ҳада уаҳа даҽа жәларык имҩаԥыргаӡом. Адыгақәа рҟны, иашоуп, хәыҷык инаскьеит, уи аҭоурых инхалт, аха иахьа уи амҩаԥгара иаҿӡам. Иара ахаҭа ажәа, ажьира, аныҳәара иаҵанакуа даҽа егьырҭ ныҳәарақәа иҳамоу рацәоуп, аха раԥхьа игылоу аныҳәарақәа аӡатә наган, насгьы аҳаԥшьа аҩызас ҭаҭәаны ихдыртло аныҳәарақәа аазыртуа ауп. Иара анақәшәо ашықәс ҿыц аухоуп, аха џьара-џьара мышқәак инаскьоит, џьара-џьара иааскьоит, избанзар уи изқәызҵаз, ианықәиҵаз, ишидикылаз еиԥш дықәныҟәоит. Ажьырныҳәазы агәаанагарақәа еиуеиԥшым, аха ақьырсианра иатәу аԥсуа ҳмилаҭтә ныҳәа убри хәыҷык. Ари зынӡаск еимак ҟамлароуп араҟа, избанзар аԥсуаа иаҳтәу имилаҭтә хдырраны ишьақәгылаз акоуп. Избан акәзар, аԥсуаа ирацәаны амилаҭ дин иарҿиаз аҟынтә анцәахәқәа рыхьӡ ҳамоуп. Ажьира анцәахәы Шьашәра ҳду ҳәа ишьҭоуп, уи ахьӡ ихьӡ ҳәаны инеиуеит. Ақьырсианра иаҵанакуа маҷк иаланагалақәазгьы ыҟоуп акәамаҵамарақәа, аха инеиԥынкылан ари аԥсуаа иаҳтәыҵәҟьоу, ихаҵара ҳаман, ицәшәара ҳаман, иара ихьӡала аӡатә ҳаԥшьа ыҵаҵан ҳанныҳәо, уи ақьырсианра аҿагылоит. Ақьырсианраҿы иҟоу даҽа ԥҟароуп, даҽа знеишьоуп, аӡатә зынӡаскгьы мап ацәнакуеит. Иаҳҳәап, уи ус еиԥш иҵегь ҳҽагәылаҳхалозар, џьара-џьара иҟоуп шәахьала, ԥшьашала инеины иныҳәо, ҽаџьара иҟоуп ҩашала, хашала, хәашала иныҳәо. Ақьырсианра аҟны ахашеи ахәашеи зынӡаск уи чгьара мшны иҟоуп, избанзар ахаша Иаса Қьырса данырҭиз ауп, ахәаша аҽны данкыдырҵаз ауп. Убри аҟынтә зынӡаск ақьырсианра иаднакылаӡом аӡатә ашьакаҭәара. Уи ақьырсианра итәуп ҳәа ҳазҳәаӡом, иҟаӡам ԥсыуа жьирак аӡатә ахьнарымго, рбаӷьла иахьныҳәо ыҟоуп, аџьмашьтәала иахьныҳәо ыҟоуп, аҵәҵас ахьнарго ыҟоуп, агәи агәаҵәеи мкыкәа иныҳәаӡом. Ус анакәха, ари зынӡаск ақьырсианра итәуп ҳәа аҳәара иашаӡам. Уажәы ажьира зегьы ирымаӡам, аха иара змоу абиԥарақәа анаҿыҵуа иаҿыргар ҟалома ажьира? Шьҭрала ажьира зманы иаауа, иаҳҳәап, зышьҭамҭа ҭбаахаз аҭаацәара ду, биԥарак, ҩбԥарак иҟалаз, абри ашьапы ахьышьҭоу иаан изымныҳәо инаскьаны нхара ицаз, урҭ иаҿыргар ҟалоит. Аҿыгашьақәагьы ԥсыуа ҵасла ишыҟаҵәҟьаз анкьа убыс еиԥш акәын, убри дахьныҳәо амчра амазарц, иахьныҳәоз ашьҭа ахьыҟаз аԥсынгьыри маҷк амарҷаны иганы ажьи ирҭон, убри иамдырҷаз агәылаҵны аԥсынгьыри ҿыц ҟарҵон, убысҟан акәын абри иаҿыго амчра анаиуаз. Ажьирақәа иахьагьы измақәоу ыҟоуп, аха жьира цыԥхьаӡа ҳаԥшьа рзыҵан иныҳәо иҟаӡам. Ажьира уи аҩны ииҭаху мыругак ахьыҟаиҵо ауп, аха ажьыра ҳәа анаҳҳәо аԥсуаа ахьныҳәо ҭыԥ, ажьырныҳәа уи зынӡаск даҽа ҵакык амоуп. Иарбан жьыразаалакгьы шьашәра ҳгәылԥха сымаз ҳәа дыҵалаӡом. Абри ажәытәла абџьар ахьыҟарҵоз, ажәытәла абри аԥхьаӡа ахы ахьакыз, убраҟоуп аныҳәара ахьымҩаԥырго, убраҟоуп абӷарагьы ахьыҟоу. Ҳара ус ҳгәы иаанагар ҟалоит, иахьа абри ажьырныҳәа аныҟәо аамҭазы ҳәа ҳнеины аӡатә наган убра ҳныҳәеит, ҳцеит, уи нахыс ажьыра ахы еиқәиҭуп ҳәа. Мап, ажәытәгьы, ҿатәгьы абри ажьыра пату ақәҵаны ашьҭа рмырӡкәа иаазго, убраҟа, иаҳҳәап, зыӡӷаб хаҵа дцаз, аӡӷаб длоузар дааганы хәажәала дырныҳәоит, аҷкәын длоузар аџьма қыжә ала дырныҳәоит, аҭаацәа рҟны аҷкәын дизаргьы ус дырныҳәоит, убри дырымныҳәар даҵанакӡом. Дканажьуеит ҳәа иԥхьаӡан. Иаҳҳәап, дахьаланагалаз аҭаацәа ақьырсианра ныҟәырго, мамзаргьы аԥсылманра ныҟәырго иҟазар, убри иамыхәаԥшӡакәа, зегь акоуп, абра жьыра змаз иааиҟын, иааны дырныҳәон. Дқьырсианзаат, дыԥсылманзаат, уи абри аԥсыуа ҵасла иаауа аԥҟарақәа еиларгаӡомызт, избанзар абри ажьыра аныҳәара анымҩаԥыргоз ауха дныҳәамзар иара уа ажьыраҿы дканажьуеит, уахь днеир ҟалаӡом ҳәа иԥхьаӡан. Ажьыраҟны аныҳәара ҩбаны иҟоуп. Абри аҳаԥшьа анхдыртлоз аныҳәара ихадоу, ажьырныҳәа ҳәа аԥсуа жәлар зегьы иазгәаҳҭо, анаҩс иара ахаҭа иамоу амш азыҳәа, иаҳҳәап, аӡәы икәымк ҟаиҵазар, дқәырц, дыбӷарц даауазар, данныҳәоз акәын. Мамзаргьы абри аиакәым ҟазҵаз дахьхәны дааин сҿых ҳәа данааиуаз, ашьтәа ашьны ихы ахьиныҳәоз акәын. Ус анакәха, ажьыра зманы, иаҳҳәап, иаҿызгоз, уи ани аԥсынгьери иамарҷын игеит ҳәа мацарагь акәӡамызт. Ацәашьы зкыз ауаҩы дааны, дахныҳәаны, убри дақәиҭитәырц азыҳәа ииҭон акы. Иҩбахаз, иара ихаҭа убри иаҿызгоз иҭаацәа дрықәныҳәар иҭахызҭгьы, убраҟагьы иҟан убыс еиԥш аҵас, дныҳәаны ибӷа инапы кыдшьылан иахьарнахыс уақәиҭуп, уҭаацәа, уи иашьара уаб иԥара урықәныҳәартә еиԥш уҟоуп, уқәиҭуп ҳәа. Аха убри дааны иаҿигонаҵы мшы 40 иҩны дыҟан, амаҵаԥа ихьӡын. Убри иаҿызгоз, убри амаҵ зуаз, иҳәатәыз, иутәыз, иҟаҵатәыз шақәнагаз зегьы изырҵоз. Уа ус еиԥш иҟаӡам, иаҳҳәап, ашьтәа ишьын, ирфан, иаан, ицан, импын, мап, уи аҵас ӷәӷәа аман, уи аилкаара аҭахын, уи аԥҟарақәа еилигазҭгьы, ҭаацәала зегьы ирԥырхагахар алшон. Убри азыҳәа абри аныҳәашьа ишақәнаго иаирҵон, раԥхьа иргылан аныҳәашьа ус еиԥшоуп ишыҟоу, абри ҳара ҳанцәахәқәа, ҳныҳәагатәқәа рахь ҳаннеиуа, ҳазҵаныҳәо дҳаракны, имч-илша шыӷәӷәоу. Иаҳҳәап, уажә сара сныхаԥааҩым, сныҳәаҩым, аха сара абыргцәа, ауаа ҟәышқәа ирҳәон, исаҳахьоу, инысҵахьоу рҟынтәи, аҩны идәылҵны аныҳәара ианцоз, агәы, агәаҵәа, акәакәарқәа, ацәашьқәа рыман ианцоз, аныҳәаҩ, аныхаԥааҩ раԥхьа дгылан дцон: уу, шьашәра ҳдулԥха ҳамазаат, ҳауԥылоит, умарҭхә ҟаҵаны ҳузнеиуеит, улаԥш хаа ҳхыз ҳәа. Уа даннеилак, зегь збарҭоу, зегь заҳарҭоу, амч ӷәӷәа змоу, аус иашан еилыргара иақәшәо, шьашәра ҳдулԥха ҳамазаат, иҳаҵанакуа акы бжьамыжькәа зегьы иааҳгеит, издыруада, акы ҳхашҭзар ҳаҭоумҵан ҳәа, абас еиԥш гәаартыла дныҳәон. Уи рыцыԥхьаӡа зегьы арбаӷьқәа ршьуеит, арбаӷь агәи агәаҵәеи ала иныҳәоит, аха иара ихы азыҳәа аџьма ашьтәа агәи агәаҵәеи дахныҳәоит. Уи иҟоуп убыс еиԥш, иаҳҳәап, шықәсык, 7 шықәсык аџьма ашьтәа аннарго, ус ианныҳәо, аха рбаӷьк мшьыкәа хәажәала мацара иныҳәо иҟамлаӡац. Иҟалон зны-зынла аарҩарак ҟаларын, ҽакы-ҽакы аҳаԥшьа аҩны рызҭамҭәоз, аха убраҟагьы ашьапқәа анҳаҭоумҵан ҳәа, амни ҳаԥшьа ахьизаамыртыз, амни ҳаԥшьа иақәнаго ала ҩыхь изҭамҭәаз, иабалак аҩы ҭиҭәар иҭахӡамызт, уи аҳарданч иалхыз аҩыцқьа аффила ҳалаҳауа абри заа иҭиҭәон, акәша-мыкәшакгьы мнеиуа. Иара маҷк иахьԥхьакырҭаз, аҩны ааигәаҵәҟьа акәымкәа, иаҳҳәап, гәамҵны ҳәыск џьара иҭалан, мамзаргьы кәтык, хьшьык аԥырхагахан, ушәиргьы убжьы ахьымнеиуаз маҷк инахаран иахьыҟаз аҭыԥ аҿы акәын. Ажьыраҟан акәша-мыкәша, иаҳҳәап, абра игылоуп ҳәа згәы иаанагозгьы, ианаҩсуаз улԥха ҳауаат ҳәа рҳәон. Уи ҳаҭырқәҵаран, уи иацәшәон, избанзар аус еилагара аҟынгьы иара даԥсыхәа ҟаӡамызт. Убра инеин ибӷәӷәан, иқәуан, иара агәра ргахьан, уи шыкшоз, уи ишахьнархәуаз ацәгьара ҟазҵаз. Убри аҟынтә ажьира амҽхак дууп. Ҳара иҳамоу аныҳәагатәқәа зегьы рахьынтәи ажьира иаҳҳәап аԥхьа игылазар. Избанзар, ажьираҿоуп иахьырҳәо, ианныҳәо, уара бжьџьара еилоу бжьныхахәк ҳәа, бжьцәашьык збылуа ыҟоуп, убри иаанаго бжьџьара еилоуп ҳәа. Уброуп, убра мацароуп иаҳҳәап, ахшара аҷкәынцәа аӡӷабцәа ахьырныҳәоз. Иҟоуп иҵегь аныҳәатәқәа, аҩны иахьырныҳәоз ахшара зауз ан лыхшареи лареи еидкылан. Аха амна дканамыжьырц, аҩны ааира дақәиҭзарц азыҳәа убра акәын еиҳарак иахьныҳәоз, мамзаргьы ацәгьара ҟарҵар иахьыԥхоз. Аус аилгара хықәкыс иахьамаз убра акәын. Арда Енвер-иԥа, шәара ирацәаны аҭҵаарақәа мҩаԥыжәгоит абри аныҳәа азыҳәан, ақыҭақәа шәырҭааны ишыҟарҵо, ишныҳәо азгәашәҭоит. Шәара шәазгәаҭақәа рыла Аԥсны араионқәа зегьы рҿы убри аныҳәа амҩаԥгара еиԥшымзаарақәас ирымои? Еиԥшымзаарақәа ыҟоуп имаҷымкәа. Иаҳҳәап, ами, ишаҳҳәаз еиԥш, амшқәа. Акы, иҩбахаз, џьара-џьара иаҳҳәап, уажәшьҭа аџьмышьтәақәа ракәымкәа, зышьҭамҭа ҭбаахаз, еиҵыҵыз џьмак гәаҵәак ауп изыхныҳәо. Уи иара ахьӡ еилыршьуан, аха ирызхомызт азы, иаҳҳәап, аныхаԥааҩ иҟны ицаны еилкааны, аџьмашьтәа зыԥсахуа ацәҵыс ҳәа ииасыз ҟалеит. Уажә иаҳҳәап, абжьыуаа рҿы ажьира аныҳәара анымҩаԥыргалак ашьҭахь аҩны иҟоу аҭацацәа хазы иныҳәаӡом. Уаҩ абзыԥқәа рҿы иаҳбоит, ажьира аныҳәара мҩаԥганы данаагьежьлак, ма аҭацацәа рхала рхы рныҳәоит акәты шьны ачахәажәа ҟаҵаны. Мамзаргьы иара аныҳәаҩ ашҭаҿ, аҵыхәаҿ, иаҳҳәап, агәашәаҿ, ма ҵлак амҵан иныҳәоит. Абжьыуаа рҿы уи ыҟаӡам. Иара убас, иаҳҳәап, зынӡаск акы хазымшьуа, иаҳҳәап, шьапык зҵоу, рбаӷьла иныҳәо мацара ыҟоуп. Уи зегь акоуп ацәшәара рыман, зегь акоуп иара аҳаҭыр баны ауп уи аныҳәара зынарыгӡо. Макьанагьы иахьа уажәраанӡа имныҳәац ыҟоуп ажьира зманы, аха мшла макьана имааиӡац уи аҿҳәара. Иаҳҳәап, уи ажьираҿы еиқәшәа иҟоуп, аҩнаҭаҿы, мамзаргьы ариашьара аҟан аԥсра ҟалазар, уи даҽа знеишьоуп. Зегь акоуп уи аныҳәа шныҳәо имҩаԥаҳгоит ҳәа акәӡам, аҳаҭыр ақәҵаны. Аҩнаҭаҿы аԥсра ҟалазар, имныҳәаӡакәа аҳаԥшьа хдыртлоуп. Ариашьара аҟны акәзар, инахоит иааиуа амчыбжь аҟынӡа. Уи ҵабыргыҵәҟьаны иаҳәоу иоуп, насгьы уа џьара-џьара излеиԥшқәам, иаҳҳәап, амца еиқәырҵоит, иара ашԥыркын аргоит, убра дзыхныҳәаз агәи-агәаҵәеи маҷк амхны амца иақәҵаны ибылуеит, ҽаџьара иҟоуп, ачбеи-чачбеи абри ала акыр ҿасҵаанӡа ԥырхага ҳмоуаат ҳәа. Убриоуп маҷк еиԥшымзаара иҟоу. Мамзаргьы ацәашьы маҷк-маҷк амхны абри асыкәмал ҳасабала ами амца ахьиқәу ирбылуеит, абри шбылуа ҳгәырҩа былаат, хьаа баа ҳамамкәа ҳҟаҵа ҳәа. Ажьира аханатә абри ачымазара ахьымнеиуа, зҳәо улҵуа, зуа улҵуа ҳәа ирҳәо аҿы асаби ииз хәыҷык дычмазаҩханы агьин дҟалар, мамзаргьы чмазарак иакыр ҳәа ишәаны, амни иахьжьиуаз аӡрыжәра ахьымҩаԥыргоз аӡы игылаз даҭыршьуан, дахьчоит ҳәа. Уи шьҭа урҭқәа ыҟаӡам, хәыҷык ажьира аҟны шамахамзар иахьжьиуа ыҟаӡам, уи иаҳа ақьабз амҩаԥгаразы акәхеит изыҟоу. Аха даҽаџьара, иаҳҳәап, амни агәра зго, амчра зманы, шанақәак арҿиеит, ацәгьа ҟазҵаз даԥшааит ҳәа ахьырҳәо аҿы, уи ихылаԥшуеит, инеиуеит уа, аха ажьирақәа марҭхәк џьара мыругак ҟарҵо иҟаӡам. Избанзар, уажәтәи аамҭазы сара иахьынӡазбахьоу уажәы Аԥсны уи ажьирақәа зманы аныҳәарақәа ахьымҩаԥырго иҟаӡам, амца ахьеиқәырҵо иҟаӡам, аӷа иҟаӡам, даҽакы маҵаԥацәа ыҟан егьырҵо. Уи быжәхатәра зманы шьҭрала иаауа ишьҭызхыз ыҟоуп, аха ус еиԥш бџьарқәакгьы ҟарҵо иҟаӡам. Аныҳәарагьы ажьирагьы ахьымҩаԥырго иҟоуп, иҳамоуп абџьарқәа ахьыҟарҵо ҽакы-ҽакы, аха уи даҽа хырхарҭоуп иамоу. Уажәы ииасхьоу иахьатәи аамҭа иҽҳарԥшуазар, ажәытәан ишыҟарҵоз еиԥш, иахьа аҟаҵара рылшома, ишақәнаго аҟаҵара рылшома убри ажьырныҳәа азгәазҭо? Ихадоу иара ахаҭа камыжьӡакәа ахьаарго уи бзиоуп. Ҽаџьара ирҳәоит, ҳәала ианыҳәоит ҳәа, мап. Аԥсуа ихдырраҿы иҟаӡам убыс еиԥш. Ҳара ҳанцәахәқәа рыхьӡқәа злаҟоу ала иаҳҳәап, аџьма рынцәахәы Џьабран, ажәқәа рынцәахәы Жәабран, акамбашьқәа рынцәахәы аҽқәа, аха аҳәаа анцәахәы ҳәа дҳамаӡам. Аҳәара ҳарҳәоит, аха уи нцәахәӡам. Убри аҟынтә, ԥсыуак зхы пату ақәызҵо, ԥсыуак ажьира зманы аҳәаа ӡатә иназгахьоу дыҟаӡам. Уи еилагарақәак ыҟазар ҟалоит, иаҳҳәап, аҳәаа нырцәынтәи иаҳзаауаз аҭацацәа, мамзаргьы иааганы инҳархоз амаҳәцәа, мамзаргьы агәылацәа, шьҭа ара зышьҭызҳауаз дара ртәык иацырҵон, убырҭ ирҿыԥшыз аӡәык-ҩыџьак иҟьалаз ыҟазар ҟалап акәымзар, ҳәала аныҳәара аԥсуа итәӡам. Еиԥшымзаарақәа ԥахьа имҩаԥыргози уажәи, иара аҵас мҩаԥыргоит хымԥада. Ԥахьа шыҟаҵәҟьаз еиԥш иҳаздыруам, аха абарҭ ҳабдуцәа рхаан, иаҳҳәап, асовет аамҭа анцәахаҵара аныҟамлоз, акгьы инақәиҭмыз уахынла аныҳәарақәа, иара ажьира уахынлоуп ианныҳәо, аха иаҳҳәап, даҽа асаби ду рныҳәозар, уахынла иааны асовет ҳәынҭқарра иамаз идеологиа иацәшәаны, аха анцәа ихаҵара казмыжьуаз ыҟан. Уажәшьҭа урҭқәа иҿагылоуп ыҟаӡам, анцәа дхаҵа, анцәа уиҳә, ишақәнаго уԥҟара, милаҭ ишьҭнахыз уқәнаҟәа ҳәа ҳәоит. Аха зегь акоуп, амҭ ажәақәеи азнагашьақәеи аныҳәашьақәеи урҭ маҷӡак иаҳхашҭуа ҳалагеит иаҵанакқәо. Уажә ус еиԥш зҳәақәо ыҟоуп, иаҳҳәап, ашьҭрала иаауа аныхахә ацәашьы икын иҭаацәа дрықәныҳәон еиҳаб иӡбыла ҳәа. Аханаҵәҟьа ус иҟаӡамызт. Аханаҵәҟьа уи амни амаҵаԥаҳәа дыҟан, нас ма џьара ихахәы хырблаауан, мамзаргьы аџьма шьны, ижә инапы кыдшьылан, абас еиԥш уақәиҭуп ҳәа иарҳәон, дканажьуан ус еиԥш ҟаимҵар. Иаҳҳәап, ӷара инеиуазгьы аиҳабы иӡбы ҳәа инаргон, аиҳабы дара аланыҳәон, аиҵбы ныхаԥааҩ изнарыжьуан, ашьҭахь иара ихала иныҳәон. Уажә урҭқәа ыҟаӡам. Урҭқәа хәыҷык инаскьеит, џьара-џьара шамахамзар иаҳԥымлозар, урҭқәа рҽырыԥсахуеит. Аҭаацәа реиқәныҳәара. Шьоукы ус еиԥш изыԥхьаӡо иҟалеит ажьрацәара иатәу. Мап, ажьрацәара иатәӡам, иара ажьира ахаҭа иатәуп, ажьира аныхахә ҳаԥшьа изыҵоуп, урҭқәа зегьы ишақәнаго еиԥш имҩаԥыргон азоуп иахьа уажәраанӡа изааз. Убырҭқәа маҷк иҵегь игәцараҳкра ҳахылаԥшыр, иара ахаҭа аԥсуа хаҿра амоуп, аԥсуа иитәу шитәу еиԥш инаҳагӡар, ҳара ҳкультура иатәуп, ҳара ҳахдырра иатәуп. Ула иамбо, уцәа ианыруа, уара убызшәала иузымҳәо, абиԥарала иеимырдо аныҟало убысҟаноуп иара ахаҭа уаназааигәоу, ахаҭа ҳаҭырла патула уацәшәо амаҵ уоуа уаныҟоу. Аурыс мзараҿы ари аныҳәа азгәаҭоуп День сотворения мира ҳәа. Аха убри абанӡа иашоу, убыс аиҭагара абри аныҳәа? Уи зынӡаск аԥсуа культура иаҵанакӡом, аԥсуа инцәахаҵара иаҵанакӡом. День сотворения мира ҳәа изышьҭоу адунеи аныршаз ажьырныҳәа аҽноуп ҳәа аҳәара иашаӡам акы. Иҩбахаз, ҳара ибзианы иаҳдыруеит ҳаԥсуаа иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иааргоз мышкала адунеи ҳазшаз Анцәа имшаӡеит. Иҩбахаз, избан абри амш День сотворения мира, адунеи аныршаз ҳәа ахьӡ аншьашә раҳзиҳәо? Аԥсуаа, иаҳҳәап, раԥхьа идыргыло аныҳәагатәқәа ашьашә раҳ иахь инеины ажьыра аныҳәара ыҟоуп, анцәа ихьӡала даҽакы жәлары зегьы еидызкыло иҟаӡам. Избанзар, анцәа инимшым ыҟаӡам. Анцәа есқьынагь имшуп, уахынлагь ҽынлагь иуҳәо иаҳауеит. Аха абни аӡатә анагара, абни иара ихьӡ ҳаҭыр ақәҵан, иара ицәшәара ҳаҭыр ақәҵан, анеира мышкы алхны иҟоуп. Иара ахаҭа иарҿиазоуп уи. Уи еиҭазгазгьы иашам аԥсуа культура азыҳәагьы, аԥсуа нцәахаҵара азыҳәагьы маҷк изеилымкаауа дахыччар ҟалоит. День сотворения мира, адунеи ианыршаз аԥсуаа иаҳдыруеит ҳәа ҳа иҳазҳәаӡом, егьырҭ ажәларқәа ирымаӡам уи аҩыза. Џьарамзар џьара афольклор аҿы, аетнографиа аҟынтә ԥсыуа жәак аҟын иҟаӡам, адунеи ианыршаз абри амш аҽноуп, абри амза азоуп ҳәа. Нас убри еилагарақәа ауп. Аԥсшәа ззеилымкаауа иаԥсуам рзыҳәан абри аныҳәа ахьӡ ҳәа ишԥарзеиҭаҳгари, ишԥадеилҳаргаари, абри аныҳәа шԥаҟало? Уи мариаӡоуп зынӡаск. Уи даргьы еилыркаауеит, егьырҭ ажәларқәагьы еилыркаауеит, 10-тәла ашықәс ҿыц ҳәа ҳҳәар, зынӡа иаҳа ииашахоит. Ҳара иаҳбахьоума ԥсыуа быргк ажьира Ҟаниниа иныҳәо, ҳанушаз амш аҽны азгәаҳҭарц ҳааит ҳәа? Мап, иҟаӡам. Уи еиҭазгаз иаҳа иԥшӡахап ҳәа еиҭеигеит, аха изеиҭамгаӡеит, аҵакы зынӡаск изаамырԥшӡеит, иаҳагьы еилеихоит. 10-тәла ашықәс ҿыц аԥылара ҳәа ҳҳәар, иаҳа ииашахоит. Убысҟанҵәҟьа акәын иаҳа ииашаны ианаԥылоз, ианазгәарҭоз. Убри нахыс акәын амҩақәа анаатыз, џьара-џьара иаҳҳәап, уи адырҩаҽны ҳара иаҳтәымкәа иҳаланагалаз аҟәыҷхь ҳәа рҳәо ҽакы зынӡаск ҳара иаҳтәӡам. Уа ихадаз, ԥшӡала ашықәс ҿыц ҳҭалт ҳәа амаҵ кны днеизар, уи мышьҭала акәӡам, уи аизҳара иатәын, уи аныҳәара иатәын, иаӡоуп, абри иҩаӡам, аизҳара шәыман, ахылҿ иаашәыман, амахәҭаҿы иаашәыман шәҟалааит ҳәа акәын иаанагоз. Аԥсуа иҳамаӡам, имшьҭа цәгьоуп абри ашықәс азы ҳәа, џьара рыцҳарак дақәшәазар, абри ауаҩ дааит ҳәа. Иҟоуп уи, хаҭа-хаҭала иаҳҳәап, зыла ӷьу, зымшьҭа цәгьоу, аха уи ала акәӡамызт ишгәарҭоз. Уи аԥсуаа 10-тәла ашықәс ҿыц ҳанҭалоз аныҳәара иашьаҭоуп, убысҟан иаԥшьыргаӡоуп ажьырныҳәа амш ахьалаго, ианалаго. Арда Едвер-иԥа, абри ала ҳаицәажәара ҳарыкәшап, шәахьаҳзааиз иҭабуп, аицәажәаразы иҭабуп. Иҭабуп шәаргьы, ҳажәлар еснагь рныҳәақәа зегьы иԥшӡаны, ихааны, игьаманы, ақәнагала иаԥыло аԥсҭазаара бзиа рыман, аҿиара рыман, Анцәа иҟаиҵааит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит уаха дсасны дшаҳҭаз аетнолог, афольклорист, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба. Ҳаиасып егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рартист, акомпозитор, адирижиор Оҭар Хәынҵариа. Оҭар Гьаргь-иԥа иԥсҭазаара зегьы аԥсуа культура амаҵ азура иазкын, уи иԥсҭазаара иалҵра ицәыӡ дууп аԥсуа ҟазаразы. Аҭоубыҭ ахьықәыргылаз Пицунда ақалақь аҿы наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит Аԥсны аиҳабыра, аҟазара аусзуҩцәа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларра. Аԥсны жәлар рартист Оҭар Хәынҵариа наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц Пицунда еизеит Аԥсны жәлар. Илабҿабахеит зыԥсҭазаара зегьы аԥсуа милаҭтә ҟазара аҿиара иазызкыз ауаҩы иусурала ирҳаз Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳаракы. Ҵыхәаԥҵәара рымамызт дызҭаз аҭоубыҭ еихырхәарц агәаран иқәгылаз иҩызцәа, аус ицызуаз, иҵаҩцәа. Ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо акәакьқәа рҟынтә дыздыруаз зегьы гәалсрыла ирыдыркылеит ичымазара иахҟьаны Оҭар Хәынҵариа иԥсҭазаара дахьалҵыз. Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа иԥсҭазаара далҵит. Ари даара цәыӡ дууп, ҳраион азы амацара акәӡам, ари Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы ацәыӡ ду аиуеит ҳәа иазаҳԥхьаӡоит. Иџьабаа даара ирацәан, аԥсуа фольклор, аԥсуа культура аус адиулахьан ирацәаӡаны. Ҳрыдшылоит дыздыруаз иҭаацәа зегьы, дыздыруаз ауаҭынха зегьы. Иахьа ижәбоит ауаа зқьҩыла абра иахьа имҩахыҵуеит, абзиараз ҳәа иарҳәара азыҳәан. Аԥсны жәлар рартист, акомпозитор, адирижиор Оҭар Хәынҵариа даҽаӡәы итәы иузаларҩашьом илагала аԥсуа милаҭтә инструментқәа реиҭашьақәыргылареи реиқәырхареи рҿы. Аус ахьиуаз аҵараиурҭаҿы аԥсуа музыкатә рҳәагақәа рыла ахәмарра здыруаз аҿар еиҵаиааӡон. Иҟазара ҳаракын, аҵара ду иман. Аҵара анаҩсгьы ауаҩы аҟыбаҩ аԥсабарагьы иланаҵозароуп, убысҟан убырҭ анеицылалак ауп аҟаза ду ҳәа ауаҩы анилҵуа. Оҭар Хәынҵариа алаба иуркыргьы ашәа ҳәон. Амилаҭ ахаҿра змам милаҭӡам, ижәдыруеит. Абри амилаҭ ахаҿра ҳарӡрым ҳәа, дӷьаҵәыӷьаҵәуа аԥсуа музыка, жәлар рмузыка дашьҭан, аиҭарҿиара дашьҭан, жәлар рмузыка рҳәагатә хархәагақәа реиҭарҿыцра дашьҭан. Еиуеиԥшым ансамбльқәа еиҿикаауан. Днеины абра иахьа иҳамоу аҳәынҭқарратә ансамбльқәа роума, ахаԥшьгаратә ансамбльқәа роума, днеины музыкак рзиуан. Ауаҩы ԥҵамҭак ада аԥимҵаӡаргьы, убри ажәлар рҿы инхар, иуалԥшьа наигӡеит ҳәа изуҳәар ауеит, аха Оҭар акы акәӡам иаԥиҵаз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Оҭар Хәынҵариа далан Лӡаа ақыҭа иатәыз аибашьыҩцәа ргәыԥ. Уи акомандир Џьон Дбар игәалаиршәоит, иахьа еицырдыруа аҿар ргимн Лӡаа ргәыԥ аҿы шакәу иахьиз. Оҭар Хәынҵариа уи анаԥиҵа, раԥхьатәи азыӡырҩцәас иҟалаз, еснагь ргәы шьҭихырц ашәа ззиҳәоз иҩызцәа ракәын. Саибашьра аналага, Георгиевич дызбатәыз, иара ицәхьеикыргьы ҟалон, аха иусқәа имаз ала, идаҳҵақәаз ақыҭаҿы ирацәан, аха мамоугьы шәа шәахьцо саргьы сшәыцызароуп ҳәа иҳахҵоз дҳацын Георгиевич. Аҷкәынцәа ргәы мкамҳар азыҳәан, ма гитарак шьҭихуан, ма шәак иҳәон, абри есқьынагьы ргәы шьҭихуан. Оҭар Хәынҵариа дыздыруаз зегьы иазгәарҭоит шаҟа гәцарак рыла дрызнеиуаз иҵаҩцәа. Рҵаҩык иаҳасаб ала дыџьбаран, аха идырра иԥышәеи меигӡарахда иахьишоз азы аҿар аҳаҭыр ду иқәырҵон. Астудентцәа иара даара бзиа дырбон, иара ус илеишәагьы астудентцәа рганахьала аусура аҭыԥ аҿы илеишәа цәгьан. Избанзар, иара иидыруа зегьы уиҭар иҭахын. Абри аусураҿы убас илеишәа цәгьазаргьы, аусура ашә уанынхыҵ нахыс дуҩызазшәа, дуқәлазшәа, ихы уара уҟынӡа инаган, убыс пату иқәаҳҵон цәгьала, ҳгәы далсит. Саҭо. Алахьеиқәҵаратә митинг аҿы иқәгылеит ажурналист Виачеслав Сақаниа, Аԥсны жәлар рартист иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа алахәыла Зураб Маршьан, акомпозитор иҩыза Геннади Ҵәыџьба. Аҭаацәа рганахьала еизаз зегьы ҭабуп ҳәа реиҳәеит Лӡаа ақыҭа аиҳабы Зосим Амԥар. Аԥсны жәлар рартист Оҭар Хәынҵариа анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Лӡаа, аҭаацәаратә ԥсыжырҭаҿы. Ианвар 15 рзы Гәдоуҭа ақалақь аҿы ихырбгалан аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуа ахыбра. Атрактор ала аҭыӡқәа рбгара ишаҿыз збаз ауааԥсыра иаразнак аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчара аҭыԥантәи аҟәшахьы иаарыцҳаит. Урҭ аусурақәа аанкылан, аха иҟарҵаша ҟарҵахьан. Амшын аҿықәан игылаз ахыбра зтәу иҳәеит иара ишизымдыруаз уи аҭоурыхтә ҭынхақәа рахь ишаҵанакуа. Ас еиԥш хәы змоу аҭоурыхтә обиектқәа рырбгаразы ахаразы макьана аӡәгьы аҭакԥхықәра иқәрымҵацт. Ари ҳазҿу ахҭыс азы ахара здыло аилыргаразы аус апрокуратура аҭара ргәеиҭоуп акультура аминистрраҟны. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, уажәазы абри ауп. Иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы ҳара ишәыдаагалоит еиуеиԥшым азҿлымҳара змоу атемақәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Абзиараз.